Miqyaer bimawr naeqlaf, tsawrjeuq pan-awr nae nawq uvlanr le-awq. Mqtav taef paw nae nawq-euq saflar bi oe-awr, Yeqsur panmae naeqlaf, Yeqsur panmae naeqlaf. Miqyaer jawr-eu gar jawr, Miqyaer jawr cawba nya mae. Dawqpae laer-awr Yeqsur-euq myavpyawr hawle ma. Miqyaer jawr-eu gar jawr, Miqyaer jawr sarjax zif-eu mae. Dawqpae laer-awr Yeqsur-euq myavpyawr panmae naeqlaf-eu gar haw ma. Shawr mae, Miqyaer shawr mae, Haleluya, Miqyaer heugar jawr mae. Shawr nga, nawq-aq shawr nga, Haleluya, ngaq-euq yawshawr Miqyaer shawr mae. Shawr mae, Miqyaer shawr mae, Haleluya, Miqyaer heugar jawr mae. Shawr nga, nawq-aq shawr nga, Haleluya, ngaq-euq yawshawr Miqyaer. Miqyaer jawr, Miqyaer jawr heugar jawr, Miqyaer jawr cawba nya mae. Dawqpae laer-awr Yeqsur-euq myavpyawr hawle ma. Miqyaer jawr heugar jawr, Miqyaer jawr sarjax zif-eu mae. Dawqpae laer-awr Yeqsur-euq myavpyawr panmae naeqlaf-eu gar haw ma. Haleluya! Miqyaer heugar jawr mae. Aqmeq. Miqyaer aqdui nae jawr mae lawr. 2 Gawrliqtu deuvma 3 deuv yaq 17 lafkhoer lof aertaq-euq mae. Sanqpaq Miqyaer-aq meuq-eu saflar pyeuf-eu mae. Sanqpaq Miqyaer-euq saflar aqgeu gar jawr-eu ngeur nar, khoergar buq ir-eu jeq jav mae lawr. Miqyaer-euq saflar aqgar jawr nar buq ir-eu jeq jav mae lawr. Haleluya. Baqhuiq-eu ngaq-euq Miqyaer, aqnavni huiq-eu ghaq, ngaq-euq Miqyaer, yawqghaq navluf jaceuq. Baqhuiq-eu ngaq-euq Miqyaer, yawshaef khav-eu Miqyaer, khanqsaer gheudmq ghaq taq-eu, mirkhanq saflar kaq caer-awr, mirkhanq zaqdzaq teulof, yawbyav dzaeqdzaq kaq taq-eu, yawzanr dzaeq ya-eu laer laejae-eu, yawteq saqgov dzoeqlof, yawteq saqgov dzoeqlof, baqhuiq-eu ngaq-euq Miqyaer, aqnavni huiq-eu nga, ngaq-euq Miqyaer, yawqghaq navluf jaceuq. Baqhuiq-eu ngaq-euq Miqyaer, Aqdawq bae ghaq pyeuf-awr, aqsaq saq-eu ghaq pyeuf mae. Miqyaer smrtiv Miqyaer, Aqda saflar yaqyo, yawzaq lof-aer daefle-awr, aqlaf tsaqshir lof-aer oe-eu mae. Baoq huiq-eu ngaq Miqyaer, aqnavni huiq-eu ngaq, ngaq Miqyaer, yawqghaq navluf jaceuq. Baoq huiq-eu ngaq Miqyaer, Sanqpaq khoertav Sanqpaq pyeuf, nawq-anr jaceuq keuv mae. Ngaq-euq nuima saflar nae nawq jaceuq. Sanqpaq khoertav Sanqpaq pyeuf, nawq-anr jaceuq keuv mae. Ngaq-euq nuima saflar nae nawq jaceuq. Haleluya, haleluya, haleluya. Ngaq Miqyaer, haleluya, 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 haleluya. Ngaq Miqyaer, baoq huiq-eu ngaq Miqyaer, aqnavni huiq-eu nya. Ngaq Miqyaer, yawqghaq navluf jaceuq. Baoq huiq-eu ngaq Miqyaer. Haleluya, Sanqpaq Miqyaer-eu yawqjeq navluf khoertav uvlanr-eu, uvlanr-eu ghaq nawr mae. Sanqpaq khoertav Sanqpaq, Miqyaer khoertav Miqyaer pyeuf-eu mae. Haeqgar aqduimaf nymr yawqghaq navluf ngaq mirkhanq siq mirkhanq tsawr aqkaqsaq gharduq guiqlanq shar caw lar ma lawr. Haeqgar noeqtsaev-awr nae jawrle yawqghaq navluf khawf, aqkaqzaq-anr gaq-eu mirnae, hawr nae Miqyaer-euq dawq jawrlawq kamawf mirnae, yawqha tsawrjeuq Miqyaer jawrpaw ghoflarni gharduq, yawqha aqkar-aer ya lof-aer mrluf mae laer janr ma lawr. Miqyaer jawrpaw ghoflar-eu tsawrhaq ghawqmyani jawr-a siq. Teumirnae haeq heu gharduq aqduimaf tersar lawq lof-aer guiqlanq shar caw ma lawr. Aqda Miqyaer-or, nawq guiqlanq jaceuq ma. Haeq ngaq mirkhanq siq mirkhanq tsawr aqkaqzaq gharduq Miqyaer-or, nawq lafkhoer anaeq ma. Miqyaer-or, myavpov ha ma. Aqkaqzaq gharduq Miqyaer-or, guiqlanq shar caw tiqkawv jawrnae saeqnaeq-awq. Miqyaer-or, haeq ngaq mirkhanq siq mirkhanq tsawr aqkaqzaq laqkhaq caer guiqlanq gaqdoe-aer nae mrluf sharluf yawqha nav khoertav nawr Yeqsur tsawrganr bifnaeq siq, nawr ghaq lanq naeq siq. Miqyaer-or, haeq gar noeqtsaev nae oekeuv taq-euq yawqha nav khoertav khawfni, haeq aqkaqzaq-anr gaq nuima, lawq yaerbof deuq cawq lawqkaq nuima noeqtsaev-awr nae oekeuv taq mirnae guiqlanq huiqma. Hawr nae yawqha khoer-eu nya lof aqkar nae tsawrhaq tiq yar mrluf khawfni, nawq-eu laqkhaq caer guiqlanq dawq heu tsaqghaq tsawrghaq yawqha nav bipyeuf naeq-a siq. Yeqsur Kali nawq-anr gaq mae laer haeq tsaqghaq tsawrghaq yawqha nav bipyeuf naeq-a siq. Miqyaer-or, haeq yawqha nav deuq tiq nawq lafkhoer par naeq ma. Ngaq mirkhanq siq mirkhanq tsawr aqkaqzaq taef maqngeur, tsawrjeuq yawqjeuq navluf nawr jawrpaw ghoflarni nawr jawrnae saeqnaeq-eu khoerlof mirnae baw guiqlanq ma. Miqyaer-or, lawr nae ghae ni tsawrhaq ma tae jawrpaw lawr shir mawr dov ma nae tsawrhaq tiq nar-aer saflar smr gar nawr maqgeuf mawf-a mirnae nawr jawrpaw yawqma nuima lawr kawr-eu mirnae baw guiqlanq ma. Haeq mirnae nuima khof nae nawr kawr-eu mirnae baw guiqlanq ma. Miqyaer-or, maqmawr lar lawr khawfni gar mr lawq taq Miqyaer nawr Ngaq mirkhanq siq mirkhanq tsawrhaq kaqsaq-eu dov nawq lafkhoer anaeq ma laer dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe nae shar-eu ma. Mq-eu khoertav jawr-eu ngamaf-euq Aqda-or, nawq-euq tsawrmyanr yawzeu bibaw lawr. Nawr uvlanr-eu jeq bi keuvle lawr. Mq-eu khoertav nawq-euq nuikhanr shir-eu jeq jav-eu lof-aer, mirtsaq khoertav khawf bi byanle lawr. Iqnan mawf-eu dzaq-awr dawr-eu jeq, iqnan ngamaf bifnaeq lar. Iqnan mawf-eu dzaq-awr dawr-eu jeq, iqnan ngamaf bifnaeq lar. Mrbanq lavbanq laf-eu, iqbax-anr ngamaf pyaeqnaeq lof-aer, ngamaf iqbax khawf nawr pyaeqnaeq lar. Iqbax murjur jur-eu maeqnan, ngamaf-anr taqbi ir lar. Yawdoer jeq-anr nae ngamaf-anr bi dzeur ir lar. Uvlanr-eu jeq, baoq hawr-eu yawshaef khanqsaer, dawqtawvluf mqmaq maqbyav zarzir, nawq-euq bae uvlanr-eu jeq, baoq hawr-eu yawshaef khanqsaer, dawqtawvluf mqmaq maqbyav zarzir, nawq-euq mae. Dawqtawvluf mqmaq maqbyav zarzir, nawq-euq mae. Aqmeq. Aqmeq, aqmeq. Uvlanr-eu jeq dawqtawvluf Miqyaer-or, nawq-euq lafkhoer jav mae. Ngaqma daefzir khawf nawq-euq lafkhoer jav mae. Miqyaer-or, ghawqmya pov ngaqma daefzir lafkhoer nuima lavnar-awr nae, iqbax maqpyaeq nya-eu jeq, maqpyaeq coer-eu jeq yatanq puq lawr khawfni nyani, cawba naeqlaf-eu puirpiq nyani buq-ir ni nawr gar mr naeqlaf mirnae khawf guiqlanq huiqma Miqyaer-or, maeqhu paw ngaqha ma ghoerlav ghoercae Miqyaer-or, nawq-euq guiqlanq-anr jaceuq caer-eu daefnya nawr jawr nae saef naeq-a siq. Haeqgar nawq yaerbof yaerdawr ghoer nae ghaq bifnaeq lar-eu saqlaq maer hawr saqlaq ma puir tir khawf nawq lafkhoer anaeq ma. Yawshawr sar nawq yawnae jawr nae saef naeq-a uqtaf, ya narhaq geuf-anr yacawq geuf ngaqma daefzir khawfni ghovshiq ghovshaw nyani yawshawr sar nawr jawr nae panmaeq naeqlaf siq, cawba naeqlaf siq, sar jeq pyeuf ma. Nawq yaerbof yaerdawr gar lavcoeq lar-eu jeq dawqtawvluf Yeqsur tsawrmyanr uqmov nae taeqdzae ma. Iqnan aryaq heu dawqtawvluf nawq lafkhoer par naeq ma laer Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoer nae shar-eu ma. Aqmeq. Miqyaer lafkhoer taef jaceuq ma lawq. Yawqha nar-euq nuikar nya mae lawq. Heugar nae nar, saqlaq maer hawr saqlaq